no, ato nakita dira ano igsoon ang area sa suba, no, nang gawas na gyud ang tubig. Mao na ni sila, no, dia padulong ta karon sa suba, no, kung diin ang ato nga tubig sa suba ding gawas na kini, kay nabuak na ang iyang alini ini sa suba, no. So dali tay son ni kadako sa tubig, no, gikan pa lang atong furnace antod karon. Grabe ang inaha nga tubig, no, grabe gyud, dili basta-basta nagpungasi gyud, no. Mauna ni ang suba, no, aron mga balay, no, flash flood yet, no. So ni kada kusog sa tubig mga igala. Ano ni tubig, oh, grabe kada ko sa tubig, no. O na gyud ni higala dako sa tubig. Oh, mga balay, wala na na yung mga tao, mga balay, nang backwit na. No? Ano ni? So, ni kakusog sa tubig, mga gala. No? Tubig. Grabe. So, hantot sa sunod ngayon gayon, no? Maulang kini ang ato na pag record sa usa ka nang itabo niini nga atong lugar, no, tungod sa bagyo. Okay.